Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarana bittaqwa wa nahana 'anitiba'il hawa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi dzawil ihtida. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Masalul jannatil lati wu'idal muttaquna fiha anharum min ma'in ghairi asin wa anharin min labanin lam yughayyir ta'muh wa anharin min khamarin ladzatil lisyaribin wa anharun min asalin musaffa. Sadaqallahul azim. Pertama-tama, tanyoe pujoe pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana oleh Allah nyang selalu geupeurintah geutanyoe untuk tapatéh, takeureuja peue nyang Gobnyan yue, dan tapeujiôh peue nyang Gobnyan tham. Keumudian lheueh takeureuja meunan, Allah geujanji geutanyoe keupada tamong lam syeuruga. Rahmat dan seujahteura seulalu uleh Allah geukirém keupada Nabi geutanyoe, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian. Kemudian, dalam keuseumpatan nyoe, geutanyoe deungoe saboh ayat Allah, "Masalul jannatil lati wu'idal muttaqun, fiha anharun min ma'in ghairi asin." Laksana syeuruga, syeuruga nyang ka geuseudiakan keu ureuëng muttaqin, keu ureuëng nyang patéh peue nyang Tuhan yue, geutem keureuja, dan geupeujiôh peue nyang Tuhan tham, nyan geukheun muttaqin seucara kasar. Ha, di syeuruga nyang ka geuseudia lé Allah keu muttaqin, fiha anharun min ma'i ghairi asin. Dalam syeuruga nyan anharun na krueng-krueng. Krueng nyan daripada ié nyang hana meuubah-ubah. Ié nyang cukup seudap, ha, ié nyang cukup mangat, dan wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muh. Ha, dan na cit geukeubah lé Allah lam syeuruga krueng nibak laban. Laban nyoe lam yughayyar ta'muhu, nyang hana bati-bati. Ha, berarti ié susu nyan nyang geukeubah lé Allah, ha, hana bati-bati. Keumudian, wa anharun min khamarin ladzatil lisyaribin, dan na cit krueng dari arak. Ha, dalam syeuruga na krueng dari arak, ladzatil lisyaribin, arak nyoe nyang lazat bagi ureuëng nyang jieb. Jadi, han saban arak nyang na lam donya. Ha, ladzatin lisyaribin, wa anharun min asalin musaffa. Dan na cit krueng-krueng lom nyang geukeubah lé Allah nibak ié madu musaffa nyang ka geusaréng, nyang ka geupeugleh. Ha, nyan ban nyang ka geukeubah lé Allah keu ureuëng nyang takwa. Lalu padum boh krueng-krueng meunoe, ma min ma'in ghairi asin, wa anharun min asalin musaffa, wa anharun min labanin lam yughayyar ta'muhu. Nyan padum-padum boh krueng nyan ka geukeubah lam syeuruga. Lalu ayat nyan oleh Nabi geutanyong bak Jibril. Faqultu, ulôn kheun, kheun Nabi bak Jibril, "Min aina taji'u hadzihil anhar?" Pat teuka phon nyang krueng-krueng nyan, Jibril? "Wa ila aina tadhhabu?" dan ho akan jibeurangkat ié nyan, ho jilé ié nyan. Jadi pat jiteubiet ié nyan dan ho nyang akan beurangkat. Lalu geukheun lé Jibril, "Fadzahaba ila haudil Kausar." Ha, nyan ié krueng-krueng nyan akan jilé, hai Muhammad, dalam krueng Kal Kausar. Ha, sebagaimana kheun, "Inna a'tainakal kausar." Ha, na taboh ureuëng tafsir, ha, sesungguh ka kamoe, kamoe bri keu gata Muhammad krueng Kal Kausar. Ataupun na peugah keubanyakan keubajikan nyang cukup le. Jadi nyan jilé, hai Muhammad, dalam krueng Kal Kausar. Tapi hana lôn teupeue nyoe pat teuka phon. Ha, jilé jih keudeh bak krueng Kal Kausar, keumudian teuka phon nyoe, hai Muhammad, lôn hana lôn teupat. Ha, lalu oleh Jibril geukheun bak Nabi, "Fas'al, ha, minallah hatta yu'allimaka wa yuriyaka," maka tatanyong, hai Muhammad, bak Allah Taala, supaya geupeuteupeue lé Allah bak gata dan geujak peuleumah bak gata. Ya, geulakée bak Allah, pai teubiet krueng nyan. Lalu bak watée meunan, maka geumeudoá teuk oleh Nabi bak Allah Taala, geulakée pai teubiet, ya, ié nyan, jilé kamoe ho, nyoe teumpat teubiet hana empat. Rupanya bak geulakée, faja'a malakun, trok sidroe malaikat. Ban trok malaikat, geukheun lé malaikat, "Ya Muhammad, ghammid, hai Muhammad, pét mata gata." Ha, yue pét mata gata. Ha, ghammid ainaika, pét, hai Muhammad, dua mata gata. Faghammadtu, maka lalu kheun Nabi, ulôn pét teuk mata ulôn. Rupanya yue pét mata keuneuk ba bagah that, jeuet bék hayut mata tanyoe. Karena bagah that ba plueng lé malaikat, ha, geuyue pét mata. Lalu lôn pét kheun Nabi mata. Óh lheueh lôn pét ngon tiklap-tiklip, faqala, kheun malaikat, "Iftah, bleuet teuma Muhammad." Ngon tiklap-tiklip, ha, bleuet teuma Muhammad. Fafatahtu, lalu lôn bleuet teuma kheun Nabi. Tiba-tiba, óh ban lôn bleuet, lôn tibak bak kayée. Ha, nyan dum cupat beutôi lé malaikat. Ha, tibak bak kayée, ulôn kalon di sibak kayée na saboh kubah. Ha, di sibak kayée na saboh kubah daripada mutiara nyang putéh. Pane bi raya kubah nyan, keumudian walaha, dan bak kubah nyan na pintoe daripada mutiara nyang hijau. Keumudian na brok gunci daripada méuh. Teurok kubah nyan. Ha, tu gunci deungon gunci daripada méuh. Ha, teurok kubah nyan. Lalu bak watée nyan, maka lôn kalon teuk kheun Nabi, nyan rupanya ié tujoh boh krueng nyoe dilé rot yup kubah raya nyan. Inan jiteubiet. Ha, rupanya meunyoe geupareksa mantong panyang, jadi ban kalon dilé meunan, Nabi geupeuteb. Ha, di keumpat kalon. Ha, dilé nyan di yup kubah nyan. Ha, tapi enteuk akan jiteubiet lom bak pusat-pusat lam kubah nyan, na pusat-pusat nyang teuteuntu. Ya, rupanya dari kubah nyan dilé keudeh krueng Kal Kausar. Ya, keu soe nyang keubah nyan lé Allah, keu ureuëng muttaqin. Ya, teumasok dalam golongan nyang muttaqin, ya, talakée bak Allah sebagaimana ka geujanji oleh Rasulullah sendiri. Ya, pertama-tama ureuëng nyang seumayang tarawih malam nyoe. Ureuëng nyang seumayang tarawih malam 27, nyan teungoh watée uroe kiamat, lewat ateueh titi siratal mustaqim lagée kilat nyang meunyambar. Keumudian malam teungoh malam 28, geuangkat uléh Allah keu gobnyan 1000 boh deurajat lam syeuruga. Ya, teumasok syeuruga bunoe nyang geukeubah lé Allah keu ureuëng muttaqin. Nyang teubiet krueng beumacam-macam ié krueng, ha, nyan geupeuék pangkat lé Allah keu ureuëng tarawih malam teungoh, 1000 boh deurajat lam syeuruga. Ha, nyoe deungon keuleubihan tarawih malam 28. Kemudian seudeukah ikhlas teuk malam baroe, malam 26 Ramadhan. 2 juta 19 ribèe. Ha, 2 juta 19 ribèe. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.